Mile. Mile ka kikoi lut han to. Ton ta, ton ta. Vei langa to. Ilang, ilang, ilang a to de. Chita, chita. Ipi le, Pathen chunga nahung kalson nauva, kihou nau hi tuni nikho in, kagel sangin Pathen in eilolhit peh ding ti het dingin nahou jal Pathen thangvah ding. Tuni phat tai bol ding jou le insung lhun, lhun teng le. Dei le tu ho in vailhun nau bol thei thei kibol ta. Tua hi, ipu ipa vannoi thei khat chu. Thi dam le kiti khat um ahi. Thi dam le kiti ibol tokah a chu insung chu kilut thei lou ahi. Hiche jeh a thi dam le mong le kibol hi jong le kihou in lang ahin. Tui dap jong, tui, chacha jong le kidonsah taona kimanpi u ahi ta kilei ji. Inkote ho khongsai ho vang atah atah a bol u hi kapah asa na. Adih mong mong ahi. Hijong le tuni nikho in hiche tehse hon nachepiu thi dam le ti kei nasan pen hijong apalin khat in adol in na. Hiche adon masang hon in taona manpina le, pu ipa khanga nachepiu damthei. Achan hon theina dinga taona manpi. La lutna khat, san lutna khat chu ken. In nei jing kate taona mang u te. Lungset Pathen, nalungsetna neichan uvin. Achesa phat na. Hiche insunga kachanu. Kimneivah hin insung dalhahna, kapu kapa uva patna kana chepiu. O, keng neina naneina a konin hepa, tuni nikho hin ateh akhang toh. Hitichun kiphonna jong ahung nei jengin ka custom doh lou. Hitichun kiphonna ahin nei toh kilhonin, nupate toh kihoutona kanei tuni nikho ahi Pathen. Hita chu kituina hung kalsonga nangman damsel a nahin puilut thei jal nang kathangvah nahi. Amen. Tuni nikhon hepa hiche kachanu hi. Achesa phat ni keiho ji, cha le nao ana hita jongle. Akalson doh nia pat hi kapu kapau dan a pat hi mi phung chang hita. Amen. Tuni nikhon hepa changmo haila min dan thengin che jou tahih jongle. Tuni nikho ahi. Pu le pa custom doh lai dan dihtah hung kalsong ahiuva. Ateh akhangin jong, Amazon te nung ngailutna neitah hin jui jal in nang kathangvah nahi. Tuni nikhon hepa hiche kachate neo, ken hiche lai mun in, insung ahung lut theina dingin hepa, kapu kapa uva patna, hita chu kotbul a hi, hita chu phui ana sam den uva, jat jat, kapu kapau dan chu nehmot chol khanga jong ana bol u hi tuni nikhon tahsan chaten kajui theina lai nang kathangvah nahi. Amen. Tuni nikhon kachate neovin hiche adon hon ding, kitui neh pa hi nangman phattheiboh in lang, ama kona jong mi phung achan hi lolhinna ahi a. Chujongle tuni a pat a hi kacha kanao jongle mi phung ahi ta jong. Tuni nikho a hiche lai mun a kihet chet ta jeh in nang kathangvah nahi. Amen. Tuni hiche adon hon ding phattheiboh peh in lang, anungsang te a dinga jong hepa kinepna hi ja. Amazon te a dinga jong Pathen kinepna hi theina ding, lungmonna hi theina nangman. Hiche don le phattheiboh peh a hiche phattheiboh a nangman. Suthenga adon hon hi damtheina, phattheina, an khing, tui khing, adei angai kilah theina dinga tuni nikho hiche dan kisem hi nangman. Phatthei neiboh peh uva, neisoh peh uva. Atheng lou tah jong nangman neisuhtheng peh uva. Kingailutna le kilungsetna kapu kapau dan hi suhbulhitna hi theina phatthei neiboh peh uvin ta. Lhasam pen in kataona hi hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Don hon ta bai. Ipi le jou le na, insung langa don hon, don hon, aboi le aboi. Kimut khing hon ta. Kimut khing hon ta. Insung lutna sa khan kibung butun ke ho khun he. Naho gilkel gilvak, na kisu le, muna ni kilo lai. Ho ka sa he kei vang. Kem chalanga ka ke chok duna ka ni to to. Peta khon chu. He, Mili. Khai, khai, salam bol vin. Welcome bol vin. Nei ngoi. Anom pian tau. Min na khurum na lai di chu. Ka bia pa wa chi gu ne le ji nei gu ki tau smart li gu ying e. Khai in sunga lut vin ne. Pathen mapui jal in suhkhom thei ding Pathen. Jan lha jing tah sun ding, jan lha phone ka bol chu. Ama amun a um ahi in, khulanga kona hung ho hung lhun thei lou hi chu imacha hi. Ahi chet chu kisei thei pon ahinla. Pathen in lampi ahin gon toh kilhon. Phat masa kihouna sanga hoi jo, kha jo ana ko jo. Tuni nungah a jong vailhun thei jeh uvin Pathen ka thangvah in, nangho jong nahin khohsah uvin. Na khohsah jal uvin. Khulanga jong nikhat cha hung puma khohsahna jal a nangho jong lamtah khat na. Tuni phat hung tah a nahin dal thei jeh uvin nangho chunga jong kipa thu kasei in, kikhohsahna kakijan an kalai ti kasei doh nom. Tuin kin vailhunna le chadonna ding taona hin nei ding. Kin hiche taona kahin nei chai chai le, nangho hin vailhunna, nangho na phat hi kilah uvin na. Mi lungset them Pathen, chate mi lungsetna kidei. Ka khovel u thina le matna tamtah kisei jongle nachate a dinga tuni nikho a kingailutna thusim seikhom thei dinga nachate tuni. Tuni sun phat na jong hiche komun a Pakai kihoulim thei dinga phat pha, pha neipeh jeh in namin kathangvah e. Tuni jingkah a Pakai kahung kihoulimna diuva jong kingailutna neitah le khankho neitah a kahung kihoulim khom uva kakah lah uva kihet khelna jat chom chom um le hela. Ka phat pat uva pat a chai tokah gei nangma lhagao in khatchet neivop uvin. Pakai, mihemte kakikhoh khom ji diu le, nilou thei, donlou thei kahipoi. Chatui sih cha jong kahin donna diuva, mi khutsem ahina thing jouse neisuhtheng peh uva. Nachate a dinga phe le vo a damtheina kanei uva. Lhagao thia hung pang kit ding nangma hin suhtheng peh in kahin thangvah. Tuni jingkah phat na, mihem a kipa thu kana katao. Tuchang ijat na chu i Jesu mina kamu. Amen. Nungah te la ama hi ka ngamsung pen ahi. Kilo lo kilo ahi na ko hi. Nungah tan. Masapen in jingkah phatah. Chule ka pu te ho, ka pi te ho, chule na bon uvin, na bon salam thei bon. Pu te, pi te, ka kimu tu kal hi na la hi hi kidan hi. Hi ta ya chu. Ta ya ka kimu tho kha ma ta ka ki. Ni lai nu, ka nu, pu te na chi de, ti na ma ta. Ko ba ka ki na la chu ka ba hi ne. Kipa kasa in. Leiset chung hi dammo leiset. Ahilou le, gal le tol mun ahi. Mun tin boina um. Mane um no. Tujan. Mane ko thi, hel te ni ko na ko thi, hel te ni. Pathen thil gon jong ahi. Jan khang king ma ki gen ki. Kin ko teu chung thei na. Jan pung 5, pung 6 tiu han nang le, jan la hung lun, pung 9 lang tu la. Pung 9 val la tu. Kan ni le pa chu ka son tu, ka chi ka dang. Kiphun tu lou le, kiphun dona khat kinei lou le. Lamka pi ka a, u ta, chi, ka chanu te lang hi, thei lou di, an na tu. Ki, ni ha, na lai ki tu chi ki. Apalin, nao, kanao dinga, ni dinga, ate apalin ti tau tina. Chapau dinga apalin, khatvei hung dingdoh le phan ti. Ma, apalin hi. Akam sung khoi jong le, chu luang thei lou. Nui nui jeng o. Ama vang cha hung lou han le, grinder a choi hai, pi choi a, at jeng o. Anu le hung dingdoh le pha hi, ate apalin. Ke, ke, he. Banin, Insunga bia chu la kei kei tam na. Kei chu kei kei tai. Banin tubul teni, ka u teni hung dingdoh le pha hi, ka u Thanlen le. Champi. Oh, ka u Kim. Oh. Pha hi. Amin ka sei hi be, na he pu. Min kisei lou le boi hi. Ka u hi, ka be pa hi. Seiminthang na. Oh. Seimin, Seimin tin ka kou jiuvin. Ka u ama hi le Thethem na. U Ningneithem ahi in. Nu Ningneithem, Thethem ati ve. Banin, la ka u tupa, tubul pa kho la na het diu ahin, la tam lo la khom mi hi. Ama hi, nikhat le, hoiya ya nam mi kisu ji hi ma. U Thatlen, amin U Thatkholen na. Helen, Helen ati. Ban ama hi la ka u Ningneikim ahi. Kikim ati ve. Banin. Koi val lo mo. Aba, am sei ta mo, le sei lo chu, mi special a kan. Nanu. Aba, ka u, u dingdoh. Ma hi, ate api mo, mo ngai tai na. Ate api mo, mo ngai te ma hi. Chule, ka pu te hon nom mo na sa lo diu hi. Ate apu hi. Ol ol a kholai lian thei vang a chun. Hita ol ol a kholai lian thei ding a kigel lou ahi na. Tousem ama, ama hi. Adam mo ti lai video chomcha cha bol lou chu. Ai, ka nu bui ding liu ding hi na kisim sa ta ve. Pathen jal in bang tu hin ol ol a kholai lian thei ti. Ahin lam sao va hung ding chu. Line gari ho a lam a hung ding chu kidet thei pi pon. Eiho gari luxury car ho, neo neo ho, khat ho be hi le. Ol a chu pui thei hi. Chu chu hi ta lou jeh chun hung thei ta pon. Hi chun pu te hon nei het thim diu a. Ate pu chungchang a ngaidam kan thum hi. Abanin, tuni kin neipu hung dingdoh le pha he. Ma he he. Lalginlen na. Ka de ka u hi amin ka hai, ka hai le. Ha? Tingneikim. Tingneikim. Ate pi hi Tingneikim na. Ate pu chu Lamkhothang ahi. Ate pu chu Lamkhothang, Pa Lamkhothang ahi. Thupi pen teni min kan sei he. Abanin, na dingdoh ta ba. Ta hi. Tunia kona hi. Ding ta ba. Tunia kona ka pu te mi hilou ding tai. Mi ding tai ti chu na sei. Ka pu ni a sei lou pha na kan sei. Aman phal nei pi pha va kisei doh ti. Na. Chu ti phal pi hilou kisei doh thei nai sai lou ding he. Chule, hung ti no leo sim no. Ma hi Pu Ninghat, Ninghat ahi. Abang le ama hung la kho mi hung hi ji. Kipa amin chu chu neo khat. Kun na dola. Aga ani. Oi. Kani a vani. Ai, amin kisei hi na het cheh u hitan na. Hello lai jong mei thei hin. Amin jong hi nanaote, nachate, nanaote hin. Kanu hi lhei lam ahi o. Ani min hello lo chavang sin e. Kisei ji. Mihem hi inui le akidam thei ti chu. Tuni ka hi hung thei lou, hung thei lou ding tam ti ka gen hin. Khat ni ka hung chu ka dam lou sa sa ka hung. Ka lhona pa ni ka imut chu. Ka chan na le. Ka ti nom ahi ti ka um. Ka ni a kona chu lou ka ne ye na. A point chu hung lut tang te. Siam tia yo le sim ding kho tan tan kisei hi ka man to mun hi kisei tan te na. Le ava ipi um dang. Ha? Le cho te le tua hi bol ding. Sana bol ding a lom, sei ding a lom. Um ta pon te. Pute ho in, meivai hahna dungjuiyin. Naonu, ka u te, i sung mite dinga mounu tao tina. Chanu mounu, ka naonu, an dalha le, an dalha le. Tu kan han a chu nei te chu, chonna khat na nei te hi chu te. I chonnau ding chu ya, toh ding bol ding, khop ta khat na hi. Hichun tuni in, hung vaiphon doh hi, a u, a dalha, a u lutna in. Ka sei hi khat na me. Suga sei doh da ta ding ti. Ni sei ti diu hin ka sumi ni. Tua hi keiho phat na hi, pute insung hi, thum ni kiting le. Tuisih jong kidon khom e. Hichu chu, vel vel a don sangin na. Chini bong noi chun pi. Insung a be nu, pi nu don pi. Na. Don da tao te le pu. O ma don don yo le bu kine tam, kine tam thei don e. Pi ma le pu te na bu ne di mo ma khao ke bu. Ai, chu chu. Ka om po ke yo le. Ka pu te ho, ka pi te ho, mo mo sa mo mai ke. Yam te a, an gel khi um khang le gel khi le pi ba khang tao te. Ai, u nu lutna a chun hichong, hiba ti jong mu den na. Hichong khat kan po ve. Hichu u nu lutna a dingin. Chong nei chi koi tao te na. Ai ba na. Ai lo le. Nei nu. Jo le, jo le, ni ni na din din, chi na u na o pi din na. Na din din, nang khala, ka jinei jin. Nei ngai ta mi. Na, hamo. Nang tan din hin ka bo. Chi na. Kikhen nai ta. Nang dalha ka jinei jin nei ngaidam e ti hin ta koi. Ka chop khel jin nei ngaidam o he o. He o. Nang dalha ka chop khel jin ka jinei jin nei ngaidam. Kha, lang e veo no kha ve lim nan kap han. Ngaidam e dam thei hin. Cha le nao tamtah hi ni. Kipa me. Kipa me na. In pi ta kei di chu. Kon phunga kichu di. Nao tao na san ja ni. Nao chu ni kipa chu ka sin na. Chu hi khat ni na. Ba na chun kita bang kin ni kho ding le hin. Apa ding, anu ding, ti khat um e. Luto le Laisu ti um e. Hiche hi, Tubul nu in. Hiche hi, kani kam, kam uva, ka pu te masanga, hoi hi jong le, hoi ta ni san ti diu hi, na tu pau ke hi. Atum be a ka hung taona hi. Hiche insung miten gam vang la ta an kipu ahi. San lou ding nati vang lou kei ka na tupa. Ka la si thei. San, san lou ding ka. Hin be o hen di na. Nang hin be ta. Ani nga ka. Ai, momo na vepi lou diu hai le, hita kikoi. Eh, koi na jo na vepi diu, su a silpi diu vepi. Hin ve lo, aphai nati phat le. No, no, confirm phat. Ati ta chu, chi kivet lona hi, meisi kah bang um a. Na. Nge, nge. Tia ka sui ba um ti kive hi. Ati, ati. Ai, chen khom lou ta chu, tham a sui ba. Tham a sui ba. Tai chang tia la chu. Ka pu chu, ka pu Lun hi aneo vang a, khup hi tei ding a chu khup lian but piu. Ni chu khup lo chu na vet lo. Eh, tu chu ma te khup tu ma ya la ti lo chu la. Ale, tu hin hi le, ka pu le ka pi lungset tan hung ding doh, ka pu Lun le ka pi, happy. Hung ding doh ne, ka pu. Hung ding doh hen lang. Why you crying? Not allowed. Pui pen in chi, bai khat pi na phat na. Ben hung thei lou chu. Her heart is crying. Ka tei nang kai le ni. A khial nan kipui dia nai. Oh, ai ya. Ka pu te insung mi lan ka gel le ni ya. Ama ma ke insung mi sa ji le. Lo wa yo mi ke ho lang thei lu le le. Lutum lai sui kiti chu chi he. Hoi hi jong le. Hoi ta a kipah ta nei sanpi diu hi, tu teu ka taona hu jing in. Su kipah lou ding, kipah ta a. Nao, mang na ham thum diu he, damsel diu he. Happy hen. Hai. Kipah me. Lutum le laisui kipe don. Chan chu hin te. Tuni a hin nei lou bel bel. Sum le pai dang dang a kikan ding lom, lom ta chu hin. Kiho kingai dang. Jong le. Dinmun hi ka hung maset ni jong chun phatah khat ka sei ta ve. Ka pu te ni. Iti dan a neo khat cha ka hung kon tha ham chu na gel nei thei. Chong lungset tah in gel thei lou diu. Pathen in pha sa a le. Jou teng le nei ba te ding jui le kihon. Iti ka kigo bang chu teng le. Pathen thilgon dungjui in hung kimaikhom tante. Tuni nikho hin, hinglou tah hijongle, alhingsel banga neisanpeh jiuvin, ka pute ho, ka pite ho, chule ka pute insunga, be ahi, chule tucha ho ahi. Nabonchauva chunga kipa thu kasei e. Oh, hichu kei chapang kahin, alhinglou jong tamtah um thei. Chule seikhel jong tamtah pang thei, avat jong tamtah um thei, hijongle ka pute hovin, insunga chanu ngailutna jal, chule na, ima pau ngailutna jal, ahung kon jouse ngailutna jal le, adeh deh a, natupau khat hina a, insunga hung ding le, kilhasam bat pot jongle, keiho jouse mai ve pan, bolkhel a hinglou na mai jongle, nei hethem uva, chulai joh hiti hi, hiti joh ahi, ti joh nei bapeh diu joh ahi. Natupau kei a kona, langkhat hung gamkon te langa bepa khat hina a, kataona jong hin tin. Keiho hung gamkon langa kona, katoh diu, kabol diu, kasei diu, valom, phada ham tia kahin bol, kahin toh nauva, hichan chu hin tin, bolkhel um mai jongle, Pathen min in kingaidam ute, keiho phat ni chan chu taite, kipah e. Kha, cha chun, kei phat na chun, akinpi chu hichan chu hin tin na pi. Ka u, atepi hi dadol a. Tamtah hung hin. Chang khat chang jong seinom a hin. Aseinom a jong hin sei hin. Aseinom lou jong le. Langkhat ama thu hung hin tin. Ka u Palin le. Anu Lin jong, ahung nom jong le. Chang khat sot lou vin na. Gilkel lou mei te. Sei sao ho ni thei le. Ka u in na. Ka u in tua hi aseinom mai lama in phat chomkhat hin kila an na. Ipi chu ni ni sa ji. Kitung lo tan ti tu na. Ka nunga a kom. Ka chang sei thei hi lang le. Kipa thu neocha khat ka ga sei nom e a. Kangvai kona pute kipah tah a neina lamto un na chung cheh uva kipa thu ka ga sei in. Hichan gei hi ngailut kichang inte ti chu. Keima jong gel a chu. Kana gel pha lou. Ka gel le ka ngaito khel lam te a nei lungset nei ngailutna jal in Pathen ka thangvah in. Nabonchau chunga ka kipah e ti chu ka ga sei ahi. Chang khat chang ni sei kit ni. Sei ding dol lom sei chu sei chai tan jong le. Chang khat chang ni cha jong le, apha lim hung ka la sei nom. Tuni a i kimuto diu hi ka ngaito ahi. I kiphat te um chu hi ahi. Hiche lai pa dinmun chu neocha ka la seidoh nom. Kei chun amaho hi lam gamla a hung ding ahi jeh a. Mi khat ni ni in a lungmong a hung kicholdo uvin tin, teng le hung nau ni tia ka phat na ka sao jeh ma. Ahile in lang ho kilhun phat na, in lang phone a kibol le, amaho program chu an ta boi kha ding a chun hung um ji chu. Ka hung masat ni nong ka sen. A Lalnilin nu ja nu hi gampam ching dinga a u teni kei cha teni hi bun tu che tia tarik 24 ni kipat doh na hu. Ahile 23 kitep na an 23 um le 24 a kipat doh chu boi a kisah phat na chu. An be pa koma ka che kit na hi tabang joh hen um, iti joh hi i tauva i tam i ga ma chon joh ding ding ham. Gei chon di joh nung lam ga la ding chu, hung boi che joh ding, lang joh la tau te. Tute nin i kihou ni va, a pha ko nau pha joh chu ga sei pa te ding. Ahi thei le chi lam joh jong kigong tau te ding chu ka ga sei. Nau nau ni, nau ja lim. Na chunga kipa thu kasei nau la pa Pathen kathangvah e. Ahile phat jong gamsung thu le la dinmun ahung boi kit in. Jani chun chomkhat chu keiho in. Mounu loinu, a witness nu, aga thadoh nu. Ka kilep kit cha ka he pha he ka chi va nei chang. Min na vo de. Mounu chate la ho te. Mounu chate. Tu kya im jo ai jong kita da. Hitabang nikho, jani nikho chun kalung anat lheh vangin, ahung kalson na diu lampi chu kaga vel jeh a le, kalung atheh kit nai. Ahivangin, phone ga bol jing ding chu nung kasa hih in, kakitom lah, ti da hi. Hiti chun ka um kit in. Ahivangin kavet le nilhah lang pung 8 lang chan geiya chu, anaonu hi, Lamka langa um nu hin akihoupi jin. Ama joh chun in hetsah jin. Nenu lungkham hih in. Lai in phatah hiti ho chun hetsah jin. Chun khatvei chu message kaga thot. Hoilai nam pha u tam. Naga gam chu um dan chu min pung 10 a kah chu, kah chu hung doh hih u le ti pa chu kalung atheh vangin. Message kaga thot na le. A online in. Chuphat in chomkhat jou lang amaho. Aman in le thon in kahung lhung tauve ati. Chua chun lungmong in ka um a. Kagel in ahile tuchung dinmun hi kamang tabang. Kalung angol leu jeh in, hitabang dinmun hi tutoh a kachan diu hi. Kagel le hahsa kasa mama. Jongle. Kasei nung tamtah ahin, tun jong kati phaseh seh in imacha jong seiji jong, geldoh ji jong kahe tahih in. Tunia kasei nung chu ama bang hin hina in, kapohnatna chang khat chang ni, ahilou le kalungthim a um chang khat chang ni kasei ni kati thu. Kimneivah hi tun jong A unu dalha kit in. A unu hi kagel sangin bon. Lunglen kasah in chapang lunglen tah ahi nama hi. Kei kalhiso jongle. Inuisat jin. Bon hi lhiso so ha ati. Ama anui ja tho e, ajeh chu asung lal vang. Ajapi in. Ka lungdon han dan chu a potdoh ni a jing jing pa ni chu. Keiho hin, isa a va nei jong koma gih han ta hi. Olmo le hel ta ka um le. Pung 7 lang, pung 8 lang pi hung lou ta. Acha hung lou, iti ni na gih jong le, tu chan gei a hung lou hi ti, o ti hi. Kei le aunu hi ka kihou ji le, apa di di hi, khu het lou, imacha gel pha lou hi. Bu ne tau te ta bu ka ga ne o le apa hin. Te ta bu kine ta tu chan gei a hung lou ham ba ti. Keini chu ka ginmo thim hon hung. Ahi chu, Lilian hi tu kah lah hi, hilai vel a chu um hile, i kiging mo di ahi. Khulang peh a um a gangchal a ni khat ni ni kah a, hitobang thilsoh hung di pa chu, i lunga kigel pha le hi le hi. Ahin an ka ni ahin kei jong. Pa koma hin ipi jong le bu ne chai in lang ga hol tan ka ti a le. Koi lang ka hol da ham ati. Kei lunggel a chu, ahung tahpi u ahi jongle, potdoh u ahi jongle, ahi lou jo la, la ding a chu, jan di a chun kibang ho vin tin, ti dan chun ka gel in ahile. Ahi pi jongle, hui langa che ham ati, hiche pen chu kihe hen lang le, lungthim lang chu kichol dom in tin. Hui langa che ham ahilou le, ama na anu le pa keini. Kan kineppi hon dan hi, alekha sim dan pi hi. Asopi ijat um hen lang, anaonu, anaoten um hen lang, aunu um jong le. Ama hi lekha sim lou ding ahi. Apa hin nivei lang an, alungdon val jeh a nivei lang hi lekha sim lou ding a an sim ta in. Ahivangin Pathen jal in ama hi lekha an sim hi mi chunga che hih jongle neo a pat in lampi khat ahin nei peh in. Hiche jeh a hi alim jong hi i vet na le, a u te, anao te lah hi atahsa len dom pen a aum vang hin aveisih in. Ama hin aveisih ho ahin dan ho hi ka vet na le hoitah in kei jong mi veisih kahi in. Ana lai ahilou le, ahimo lai asei jouse hi. Keima natna le keima thi chunga um ho hi. Aumdan chu phatna jong chu kanei poi, kaphatna jong alou, lou louva hi, kahimona jouse hi akilo in. Ama jong hi tulang na hi alung adon phat le. Ana lai sei jing kachi me nang jong. Ana lai sei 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 hi nunga api pi kiti a le. Nang kakilo hi ati ji. Ati hin ama hi tuni chan gei a hi. Hitia jong kikineppi ahi. Lekha sim jong. 12, Eklavya 12 an sim lai tah hin, keini jong van hi dung khat jong chun, kei jong chu ka lhaset nen chun, chea chun apa khat hi kana hou jeh in. Ama hin, Eklavya akai a 12 ahung pass in ahin. Hoilai mun hijongle, hah lheh jongle. Delhi ham, Guwahati ham khat na ni kom, ni simsah jou uva le. Mihem chu imakho ipi hung soh ding kahepoi, ahivangin central service chan geiya ka try ngam ding ahi ati. Hitobang houlim khat hi ana nei in. Ahile apa hin, hoiya hichan gei chu eihon ijo diu ham, hoilheh jongle. Hiche lai dunga government school dunga nakai lou le upai um tahih, ajeh chu nanaonu jong, nanaote ni jong um nalai ahi natipeh in. Ama hiche a hi lungthasetna hichan gei khat asei nom lou vanga lhasetna tah khat hi ana nei hile kilom e. Ahivanga chu hiche jong chu hi kei chun kalungthim a, oh, chuchan gei kijou hih jongle, chulai dunga jong, igam sunga jong, phat le nikho, gal le tol um toh. Alam lam umna tah hi. Presidency a hung kibolpeh le. Admission kibol chai ta. Gampam a sol u te kati le. Ama jong athanom in, hitia lekha kalungdei panga kasim doh lou lou ding ahile. Kaneo a pat a kahin tohpeh. Parlour kajil ding ahi ati tan. Parlour jil ding jong chu, chulai dunga ajil ding jong kinom kit lou. A u te ho hi asim a, Bangalore a um le, chulanga chun che le. Thim jong thim va in tin, lampi khat nei nom ti, ti hi ahi. Kakigel lai tah uva hi, kasei u le apa nom kit tapoi. Hithei lou ding hi, kisol doh talou ding hi, a u nu chedoh jong apha jeh e, ama pi in a um tin. Tahi anom tapoi. Ache lou dinga kamsah kit, ama chu la lungthim a chu thanom kei. Chapang lunggel a chu, pa le pa jil a le. Ta aneo va pa hichan cha pha pa na min nang ipi natoh nadei ipi um am ti. Min service ijat jat se ama chun. Parlour jong hi athahna nom pe, parlour bol ding athahna nom pe, mi sim jong hi. In a um jong le, Christmas jong le, mi lah jong ajao nom hi. Akham kham hin themkhat khat ajil lou vangin, khat khat hi a-u anao te ho aboipi le. Tua neo noi Eklevia um nung jong ho. Kihon na gung vinge kati jong le, mi lah a potdoh pot nom le hi umcha khe. Ache u nu hin agot tah a chu alunglhai lou. Ama hin van an vet pi ja, an suhto pi ja, sam aja ja an bol pi ja, chutah le cha bol pai la ang lhai lou. Hiti hi ahi in. Ka gel jeh a hi. Tumasang jep chun ama hin. Kahe, keini nucha hi, kina loi loi. Ahivanga ama hi mi lungtam ahi e. Hang ja ja in tin, amitlhi kithih vang chal in tin. Amitlhi um peh na jong chu ihou le, mi hin hou le kha ahi kit. Tabang hi lunggel anei e. Ka ji nei phat le, na ka tei tei ding ti. Ka ka ta ding ka ti. Ka ji nei phat le ka ka ding hi. Ka ka ding hi ding nang chun ka min te ngai in te na ti ham ka nao pa ding hi. Nang hi insunga Christian mong mong na hi in. Ka ji nei phat le. Nao va ding a kikhoh tah ka ka ding ham ta hi ka na dei ji hi. Ahivangin mihing hi na en ti ham ka mo gel gel a le. Apotdoh ni ajing chun, nahung kiphun niu chun, itam ka saphil poi le, imacha jong ka gel poi e, khu ong ka sapoi kiti jong le na. Ajan hin ka hung in u. Pung 9 ho vel a hi ka hung in, ka kigel jin, ama ko ding thil tamtah ho hi ka gel jin. Choi mihing hin ana nei. Genthei chan ahi ti jong akija, in jong jouse jong na het lou ahi poi. Hesoh kei a, a inchen u jong khatvei na ga musa ahi. Chu kha jouse hesoh kei a na chi ahi, ka tina chu genthei ve anomsa e ka tina ahi poi. Ahahsat di dan, anop di dan chu na hesoh kei ahi a na chi ahi, jeh in nasatah a pan na la na jo chan a. Amavang amasapen a Pathen a taona na man hat le. Pathen a na kitao hat lou va ahile, nang hina a vang imacha na jo ding cha. Jeh hin Pathen a taona hat in lang. Na ji toh na kikah jong nang ni hi. Gol khat na hi kit na nen. Alen jo sang, aneo jo sang um lou va. Numei le pasal hi kum 5 kum 6 min pasal tah jong le numei lung hi kah la hi ana pi jo ji nalai. Kei hin hiche chan gei a hin kana seipeh in. Ji na kivet lou jong le napa le kei dinmun a hin kihet jiu ve kati. Ajeh chu apa chu angol e kati le hilou na. Kum 2 ham khat seh seh kei sanga tah ahi. Ahivanga chu kum 2 ham khat na atah vanga chu pasal khat iti sei da ha, alunggel le kasetna tah tah tama tan ji ahi. Insung lang thu ahi lang, inchen lang hi jong le. Aman jong eisetna jong chu um nan tin hi jong le. Angol pen kahi vang chun kasetna tah tah jong um ji in chu kagel ji ji chun akah le. Amaho jong hin ahesoh kei uvin. Kapa hitabang lunggel nei, kanu hitabang lunggel nei, hiti chu ahesoh kei ahi. Hiche a chu ken jong kan, kei le napa, kahung kinah thim a jong le, kei le napa hin kichih vo, sei sei ngai he kati jin. Hita hi, kana hil, kana he ji ahi in, tunin tamtah kasei jong le, katin, maicham a jong, jo kham chan a chun apan jong ana hil ji. Ken jong kana hil ji. Ahilou le, napa umlou kah jong, napa hetthei lou thil tamtah kana seipeh jong in. Tuna hi, akisei jouse chu, tu toh na chu le a, kalson ahi tan. Lilin jong ama keu hi Lilin, Lilin jong. Ka inchen jong, ka kimanchah, ka hahsat jong, ka genthei jong, na hesoh kei. Hitabang dinmun a chu kihetto soh kei a kichen ahi, tunin kasei ma bangin. Kei le nanu napenna kahi, kei le napa napenna kahi, hana ka ini sang sang a ta na majana napenna khang. Nanu napa phatecha na ngailut ding. Na lunggim, na lungdon, na kipana hi jong le, imacha na im lou ding. Kei tabang banga na gel ding. Na ji koma na sei sanga na lunggim na ahilou le na hahsatna jong na ji koma na sei sanga pi koma na sei ding. Hita hi dinmun na nei ding. Hile. Atepi jong, Kei sangin achapang in kavet le, kakisunpi mama in. Nangin jong namounu hi ngou va nagel u le vang, iti chanpi nachen jou lou diu hi, tobang va kasei. Nachanu mong mong a nakigel a, nachanu sim mong mong a nakisim uva le, nalhasetna jong hung tam intin, nalungnatna jong hung tam intin. Hijeh hin, tunin, atehpu ahin, atehpu jong umlou ahin, umlou ahin. Asopi u anao, api dinga dol ahilou le, ani dinga dol, ani dinga dol ho hi. Phatecha ana hil a, phatecha ana mapui a, nangman phatecha ana kivoppi ding hi kati nom e. Ajeh chu numei khat kiti chu aman toh hi saphil poi a imacha hetlou ding ahi. Hung um um hen lang hile, alunghel kum jong hung um intin. Ahilou le, hung kisihna kum jong hung um intin, aban chu numei hina chu kati. Hitobang teng nung le chun, ajipa seh seh a jong hung ding in mu jou lou mai thei. Hijeh chun, Neilen nu jong phatecha a nahin kivoppi a, nahin kisim them a le nang ding. Nakisim them mo a le nang ding ahi kati nom e, imi hi kasei ding a. Nangho nahung chen mitmo uva, ajahcha ding chu keiho kahi. Hijeh hin tunin kasei nom hi tamtah um ahin, ahinla kadindoh phat in kalung a imacha kageldoh thei kit tahen kahin sei chet cheh in. Tunia ken kana pohnat pen chu ahile, tunia chu nahung lhun uvin, lunglhaisel in hinkho mang nge kati ahin, ahinla kakigel sang chun alim amel kamu ahile, kalung ahung neo kha jin, hijeh hin kingaithem u. Tun, imacha sei ding tamtah kanei in, kei kasei nom sen chu, kasei lhingel ahilou le, ava kasei khel um jongle, apate ho ahin, anu len ahin, asei thei chan in sei uvin te. Keima kasei nom chan chan in sei, kasei uva um le Pathen in kingaidam un te. Amen. Tapa ho hao in kel de ti de. Masa pen pen. Tabang. Pa tai pi, a tu no pa Pathen, thangvah man lang. Abanin, hin neo koma kasei nom khat chu. Tuna hi kasei nom jep jep ham chu kasei lou ding, thei lou ding hita, nagil chu na akil lou na, nasang kha chu na kit thei, kasei lou, sai ko sa. Hiti khat a me, hung gam kon ho. Mihem hi akibang poi. Koite tabang khat chu, aman adei lou. Mi khat le acha chu hung kichen ahile, bu lo lo, kisen lo lo. Mi hi, ken kahet seh seh hilouvin nahon nahung het diu katahsan. Ahin nahung ni jingkal uva, Pathen min kipan a hita ikilamto chu ahi u khat le. Alangkhat a nalah khat u le vang. Hilou ding ti kasei lou na mi phat masa. Ajeh chu, ahi chu, kalunggim pet tah u ahin, kalunggim pet tah uva, matenga neihung soh den u chu kigel ahile. Aboi jin boi ta jongle, nahon, thil phajo cheh, ahilom tah banga nahung pao chu, ilung hi agam changa hi ti kasei doh. Ahin, chuni jingkah a chun, keini nupa jong hi, tahsa mi nga dinga Pathen in eihin jang got ban hi, katu han apatna ahi. Alai a kanaote ni langa te nong kikou lou. Alai a kou baipen kapa neo te kikou kit talou. Ata hon hung lut phil phul la kin ama holna dinga gari ima lut ta. Kana kigon lai ta. Ikipel di cha du hi. Hung gei leu chun gari thum a hi jet le ve a hi phone khat che kipu a hi ama chu hol ding a hi kana gel le kasei na na na. Ti khat chu kaga sei doh nom e. Chu hin tin ahi, chuni jingkah chu sei ding neo khat hi kagel in ahivangin ka u teni. Ho tong kakihou in hijongle tuni jingkah phat na hi thi dam ding ahi ta. Khut khat na pa chu ina chi lhauvin tuni jingkah phat ni stage ni na ahi ta. Ahi chu ahi, ihi tauvin hijongle ken seina phat chu akile poi ti hi. Thumasa ken a kaga sei nom khat chu ipi ham tile kaga geldoh khat chu. Henge tahsan ba dan mo nai. Pa chu. Ahin. Ka lung chu a nom mo khu lou poi. Ahivangin neokhat nom mo ka sah na diu chu. I sanga dong hi hen lang, i sanga pa hi hen lang. Ipi jong le, chia chi tapi chu ahi ahile chun, ate pi jong chu chomkhat beh chu houlim hen lang. An dan chu. Ate pu jong chun alung dei khat sei le ti chu, i nau i lung dei khat ahi. Ahi chu ipi jeh ham ti ahile chu, thil chu i hung kihouto teng le, tu chu asei poi kati na hi poi. Ahin, nangho insung jouse responsibility mopo dinga chu na palen pau chu um nai ka he nai. Ahin phat jouse a chu ijat kisei jong le. Ama toh hung kivop jing ding, akina ding, akicham ding, akitungsang ding, atong lou chu nangho nahi a chu ka ga sei thu hi. Mihem hina ka sei hi. Neokhat le, ana gel soi nate. A nangni jong chapang, keini jong chu chapang kahi kit na nahi. I sei sei u le chun, atah um jong leu hen kum ni kum thum thum kal a tah ahi i um lou di dan u ahi. Ti khat chu ahi. Ti chu ichan chun ngang kati. Mi neo thu hi akisei le, themkhat phat masa toh chang khat chang ni in ben katin. Ama hi a program hi patah na kigon ahi. Kei le anu jong hi, anu hin kei hin bol cha ta chu. Delhi langa ka loi ho nung ka jui de ti chun, ana koi le ni chan ngei soh lou le an ti. Kei beri ka chet tak kuma hi. Ka lung hin nung bek ma bek a tu te bo. Ka lung liang chu. Ahile, chai ken ni ka sei jam. Ken ka jo lou ding ka sei lou de hi. Delhi lang explain na het vam chih na thim na vang khulang gei nante. Ahivanga alung alut nai le, i holhang sunga jong ipi mu mo mam kati chu. Tua school kai atamjo, government school continue kibol ho akai ho khu, min government school, government school ti ine kidah uva private a ikai uva sum tamtah tah ikoi uva ahivang government school a phatah cha niseh a, lekha phatah a got pa chu sangjo hi chu, ati chan a sei a chu. Ka sei bep bep ka sei. Ama chungchang a keini jong hin nasatah a discussion kana bol kit ahi. Ahin, kei chun ipi pi nei jong le, tu chung insung corona hung toh na kitoh thei lou toh, insung genthei jal a hi Dubai langa hi kum li lang ka tham hi mai a nu. Ahile hichan gei thil um jeh a chu, hiti ham chu chi taute, nang hi hai thei nahi poi, ti ahi phatah cha houlim ka bolpi. Henge Pathen lungset in first semester chu ahin chai tai. Ahin chai hin hiti hin ahung um, chikah la, chi lai chu nga kit ta ding kati ka sei nom hi. Ginlen hi natoh lai a chun hapta khat hapta ni kana um khom ve. Ajou khat le anu le apa in, apalen te hon, abe te hon, pata na het diu chu. Ajou khat le hichu hi guhthim a kisutu uva, hitia hi abol uva, hitia hi kicheng a. Na ti kha u la vang. Ka nop lou re ti ka sei toh nu. Kei ka het phah lou, anu na het phah lou chu. Henge, langkhat na sei a chu, eihon koi ning koi kai het diu ham na. Amaho chu ning la kom kai, i ti a kona ipi ti na kingai uva, ipi ti ham ti vang chu eihon het tapouve kati chu. Thengsen a ka sei chu kei vang chu. Ka sei lha chu, ka sei lha ahi. Mi banga ku um lou kai chu. Hiche a chu, hiche program ana kigo.